Ih hnoi naaiv 12 hlaax 11 oc, wuov dorc mbuo, gorx mbuo, dongh mbiex mbuo, gouv mbuo, nauz mbuo, miangh mbuo, domh nzoih yiem wuov maengx Meiv Guoqv haaix lauh deic-bung, yie dongh mv hiuv mbuox yiem haaix. Mbuo jui waac daaih bun yie lauh oc. Yie hnamv jienv nor yie se mv guangc taux ih hnoi yie aengx gorngv mbuox taux muoz-doic mbuo, zuangx muoz-doic mbuo domh nzoih yiem njien-youh, domh nzoih yiem baengh orn. Mbuo domh nzoih mbenc nyanc hnyangx liuz cuotv hnyangx mbuo dorh gu'nguaaz-fun-faqv mbuo zoux njien-youh, domh nzoih zoux maaih nyanc, domh nzoih zoux duqv cuotv siang-hnyangx nzueic oc. Yie gorngv an naaiv mv hiuv duqv gorngv haaix zanc singx nzuonx duqv taux muoz-doic mbuo. Mbuo haaix zanc haiz nzuonx taux, mbuo aengx mbuox taux yie miangh oc. Yie miangh yie se hnamv mbuo oc. Mbuo gorngv cuotv ba'ziex yiem naaiv điện thoại liuz, yie mbuo naaiv mbuo heuc zoux điện thoại, yie mv haih gorngv heuc haaix nyungc. Mbuo haiz gorngv maaih mienh camv dauh gorngv ceix-nzengc korv-lienh yie camv, mbuox yie nzueic, mbuox yie ziex diuh nzueic, yie dongh laengz en laengz zingh liuz, ninh mbuo gorngv yie mbe miuc nyei mienh naaic mbe gorngv-baeqc. Mbe hiuv naaiv yie se gorngv yie ziex jiouh gouv an naaiv bun muoz-doic muangx. Miuc nyei mienh naaiv gorngv-baeqc hnangv, ninh mbuo mbouv guaax naaic, dingc jienv yiem dingc jienv yangh mangc mv buatc mienv. Yie naaic miuc nyei mienh naaic gorngv-baeqc mbe, ninh mbuo se mv muangx duqv, mv maaih haaix dauh maaih buatc duqv gorngv maaih haaix lauh heuc mienh gox gorngv gengx mienv haaix lauh taux. Mbe ih hiuv naaiv yie gorngv mbuox yie mbuo nyei miuc nyei mienh mbe, yie mbuo mv gaamv gorngv-baeqc taux. Muoz-doic haaix dauh eix duqv zuqc yaac muangx, eix mv zuqc mbuo se baan guangc hnangv. Yie mbuo mbe faav faix cuotv daaih miuc-dorngh naaic mbe, mienh gox se gengh mbuox yie mbuo naaiv haaix, yie mbuo se gaamv gorngv naaiv haaix hnangv. Haaix dauh gorngv naaiv haaix, yie mbuo mv gaamv gorngv ciouv, yie mbuo mv gaamv gorngv, gorngv miuc nyei mienh mbe, nduov duqv lungh ndiev muangx taux mbe. Ih zanc naaiv yie haaix dauh gorngv longx yie se laengz liuz, haaix dauh gorngv naaiv haaix yie wuov deix mv benx gorngv bun yie wuov, yie mv hiuv oc, yie mv muangx oc mbe. Yie gorngv mbuox nyei gorx-doic mbuo lomh nzoih yiem go, gouv mbuo, dongh mbiex mbuo, biauv nyuoz gu'nguaaz-fun-faqv mbuo, yie laengz en laengz zingh liuz, yie mv gorngv-baeqc nduov oc. Naaiv se ziouc dingh zeix duqv norm ndiangx daaih. Mbe gorqv-mienh yiem feix bung lungh ndiev haaix lauh se gorngv bieqc mbe se mingh duqv tong tin haaix lauh liuz, se mv zeiz gorngv naaiv mbe haaix nyungc mienh lunc daaih gorngv cuotv ziouc dingh taux. Mbuo muangx duqv yaac duqv, muangx mv duqv mbe se mv duqv gorngv camv. Ih hiuv naaiv yie gorngv ih ziex joux bun mbuo muangx. Yie mbuo nyei miuc-dorngh mbe, 4 hlaax saeng-yietv naaic mbe mingh baaix hnyangx, 3 hlaax saeng-faam naaic mbe mingh sipv zipv. 6 hlaax saeng-luoqc mbe aengx mingh sipv, se zoux ninh nyei zipv. 8 hlaax saeng-nyeic mbe liuz ninh nyei yietc hnyangx zipv aqv, mbe aengx taux domh hnyangx muonz se mingh baaix hnangv, baaix jienv zoux yietc hnyangx mbe jouv baaix zoux jiex yietc hnyangx. 3 hnyangx mbe zoux nzunc domh zoux, ninh mbuo gorngv heuc koi domh gemh. Mbe yie mbuo nyei sai-ong naaic mbe loz-hnoi mbe jouv mbuox gu'nguaaz-fun-faqv doic zunh doic. Lorz muoz-doic naaic se gorngv buonc nzung, mbuo gorngv taux ong-taaix jauv naaic, naaic ong-taaix naaic jouv gengx diuv, mbe jouv aengx gorngv hopv diuv. Ninh mbuo gorngv muoz-doic loz-hnoi gorngv ziangh muoz nyei se zoux buv ziangh gox. Gorngv mingh tongx haaix lauh jouv maaih joux i joux zingh youh, mv zeiz gorngv nzengc lorz muoz-doic hnangv. Taux naaic se weic zingh youh se maaih muoz-doic aengx maaih i gox. Ninh mbuo jouv mienh gox camv dauh gorngv, jouv heuc doic zunh doic. Ninh mbuo gorngv, mbe yie mbuo ong-taaix naaic mbe ninh mbuo gorngv, mbuo gorngv nziex mv maaih mienv oc, gih zoux dorngc se gih buatc mienv zien. Zoux dorngc mbe ninh benx da'maauh oc. Gorngv meih dorh jai dorh haaix nyungc mingh ninh wuov mv baaix ninh mbe, meih zorqv zuqc norm hlo meih se dorh mingh, gorngv meih zorqv zuqc norm faix meih se dorh mingh, meih mv duqv gorngv zorqv liuz aengx bungx buoz liuz aengx zorqv da'nyeic norm oc. Zorqv da'nyeic norm mbe dorh taux mbe ga'hnoi, ndie-ndorm naaic ninh ziangx mv muangx meih taux, ninh ziangx daaih zoux taux biauv daaih, ninh zoux benx da'maauh nyei. Dungz ninh yaac bieqc daaih ndaam duqv cuotv, mienh ninh yaac dorh m'bingx duqv, ngongh ninh yaac dorh duqv faaux mborqc m'bingx. Bih hnyangx haiz naaiv maaih dauh gux mbe 90 hnyangx aqv. Maaih i norm miuc mv hiuv bieqc haaix norm miuc m'nzun diuv. Mbe ninh mbuo houv nor ong-taaix yaac se ziangx mv cuotv, ninh mbuo gorngv houv liuz se zuqc ziec. Naaiv mbe deix nqaang ziec liuz mbe dauh gux mbe ninh gih dorh mingh, dorh faaux ngaih mbaengx mborqc mingh gih se daic nyei, ninh gih dorh zoux taux daic. Liuz gorngv naaic mv zeiz hopv mbuo nyei ziec ong, hopv bieqc longx wuov norm laengh daanh jiex buo miuc wuov. Hopv bieqc norm laengh daanh buo miuc, mbe mbuo mv mingh houv bieqc naaic. Mbiv mbuoqc houv mbuo nyei mbiv, ninh hopv mv zuqc mbiv ninh mv bungx nzuonx, ninh mv bungx cuotv. Ninh ziangx dorh mingh maaih poux mbungv hnangv nyei, mbuo se buonc nyei buatc poux mbungv hnangv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv naaic, nziex ziouh dingh lunc, mienh cingx gorngv cuotv zungh daaih mbuox feix deix lungh ndiev mienh, Iu-Mienh gorngv se maaih haaix nyungc miuc wuov haaix. Yie mbuo nyei deic-bung maaih, yie mbuo gorngv yie mbuo deic-bung, yie mbuo haaix dauh muangx eix duqv yie mbuo yaac eix, eix mv duqv yaac mv duqv gorngv doqc gorngv cunv. Mbuo gorngv naaic beic naanc nyei mienh ndiev nziex zoux dorngc sic, zoux dorngc lungh ndiev, sipv cuotv beic naanc cuotv lungh ndiev. Ih zanc naaiv yie tov mbuo muangx oc. Haaix dauh gorngv se zeiz liuz. Mbuo mangc gaax Taiv Laanh wuov mbiv dorngc ziex diuh wuov ga'naaiv Gam^bu^cie, mbiv Gam^bu^cie mborqv duqv ndongc naaic mun. Lungh ndiev mbiv zeix wuom zeix haaix nyungc, ziouh dingh zeix duqv nzoih, dorh fin jaa zeix. Ninh zeix diuh wuom yaac maeng, zeix diuh wuom yaac yaangh, ninh mv diuh diuh maeng duqv liuz, yaac mv diuh diuh yaangh duqv liuz. Ih hnoi naaiv yie gorngv mbuox mbuo ziouh dingh lungh ndiev muoz-doic, haaix dauh se mv maaih se mv gaamv gorngv, maaih se gaamv gorngv. Yie mbuo nyei ong-taaix naaic loz-hnoi ninh mbuo mbuox, ninh mbuo mbuox heuc gu'nguaaz-fun, zeiv-fun zeiv-faqv, doic zunh doic, maanc gouv liouh zunh, ninh mbuo mv zeiz gorngv nduqc hnoi hnangv taux. Heuc mbuo nyei gu'nguaaz-fun mbiv mangc gaax ninh mbuo nyei wuov, haaix dauh nyei zouv wuov, zuangx norm jaax maaz nzaangc naaic mbiv loz-hnoi ninh mbuo gorngv maaih gouv, ninh mbuo gorngv wuov Bienh Hungh zeix tin, Gu Hungh zeix deic, ninh mbuo yaac mv gorngv haaix dauh nyei norm hungh naaic, ninh mbuo mv gorngv mbuox taux. Gorngv dauh mienh naaic mbiv hnyouv mv benx, deix i dauh gorngv lomh nzoih nduov jienv njiec wuom-ndiev mingh zueiz 3 hnyangx, se faaux daaih zeix ziouh dingh zeix lungh ndiev, mbiv ninh mbuo nduov jienv dauh nor njiec mingh. Ih deix faaux daaih mbiv zeix 3 hnyangx mbiv zeix duqv liuz lungh ndiev aqv. Moic nyungc zeix duqv cuotv aqv, mbe ninh faaux daaih mbe mv maaih diuh nyungc zeix aqv. Ninh zeix duqv diuh naang, zeix duqv diuh sapv, zeix duqv dauh gaengh biei nqaih. Ih ninh mbuo gorngv naaic mbiv ninh hnyouv mv benx. Ih ninh daic liuz, ih ninh mbuo se zorqv norm jaax maaz ndiangx naaic zuangx jienv ninh zouv ndaangc naaic. Wuov ngaengc nyungc hungh mbiv zorqv ninh ndoh jienv, zorqv ding ding jienv ninh nyei buoz naaic. Naaic mbiv nzengc loz-hnoi mienh gox gorngv gouv oc. Yie mv zeiz gorngv dorh daaih gorngv lungh ndiev bun mbuo wuov mienh guai naaic, m'ziex sai ong naaic daaih muangx yie oc. Ih hnoi naaiv yie gorngv se yie zuotc duqv ndongc haaix yie gorngv ndongc haaix. Mbuo gorngv yie mbiv butv haaix nyungc dorngc sic mbiv cuotv lungh ndiev gorngv bun mienh muangx, singx maaih sic daaih singx waaic ganh waaic ganh, mv waaic oc. Yie naaiv yie mv waaic taux. Ih hnoi naaiv haaix dauh gorngv yie, yie duqv hiuv liuz, yie duqv haiz liuz. Mbuo ziouh dingh mbiv haih hiuv sou nzaangc, nqi jienv nzung, gorngv diuh diuh nitv diuh diuh, jiex joux nitv jiex joux. Yie naaiv mbiv heuc gu'nguaaz-fun mbiv nqi mbiv se mv zeiz gorngv yie mv haih gorngv mbiv singx la'guaih gorngv taux naaiv nqi mbiv yietv ngeuc mbiv ninh se ziangh butv lauz zaux aqv, ninh se mv butv ziangh nitv doic aqv mbiv. Ih hnoi naaiv yie gorngv mbuox haaix dauh eix duqv, mbiv yaac muangx, gorngv eix mv duqv mbiv yaac mv nuqv zorqv daaih zoux nzung naaiv gorngv faaux naaiv ndienx taaih buangv liuz naaiv. Yie mbiv laengz longx wuov deix hno, wuov deix mv benx wuov deix yie mv laengz taux, yie mv ndaam zuiz taux. Ih hnoi naaiv yie haiz gorngv camv eix, gorngv faaux daaih buangv liuz naaiv, buangv liuz naaiv ndienx taaih m'ziex diuh. Yie tov nyei nauz doic mbuo nyei miangh doic mbuo dorc doic mbuo naaic yie duqv ndongc haaix lauh aqv, yie se mv ziangh duqv en mbuox nzuonx mbuox mbuo ih muonz naaiv. Ih hnoi naaiv 11, 12 hlaax 11, ih muonz naaiv yie hmuangx juv sic hietc nduoh nzengc aqv, yie singx gorngv mbuox muoz-doic, mbuo jiex hnyangx lomh nzoih orn-lorqc, lomh nzoih yiem longx. Se mv zeiz gorngv yie mbiv butv mienh waaic fai mbiv butv gorngv-baeqc nduov lungh ndiev. Yie gorngv mingh se gan ndienc mingh hnangv, se mv zeiz gorngv yie gan jienv zaux mingh youh lungh ndiev mbuox taux naaiv. Ziouh dingh se ganh zeix duqv daaih bun mbuo gorngv. Haaix dauh gorngv naaiv haaix se duqv buatc duqv haiz liuz, yie tov nyei mienh muoz korv-lienh yie wuov buo wuov ceng yie gorngv yie aengx nzueic, ninh mbuo se ceng taux nzueic, yie tov zuiz liuz, yie tov en tov zingh, yie laengz liuz en zingh. Ih hitv naaiv yie naamc liuz yie mv gorngv, yie se haiz camv dauh gorngv, maaih dauh yaac gorngv muangx duqv, maaih dauh yie gorngv yie mv zeiz yie zoux hnangv naaic, yie yaac mv laengz hnangv naaic muangx. Yie gorngv ndongc naaiv hnangv, yie guaih gorngv i ziex joux nzung mv ndoih mv ndoih, houc mv houc ov. Ih hitv naaiv mienh muoz jangv, mienh muoz yiem go, haaix dauh muangx duqv yaac lomh nzoih muangx, gorngv muangx mv duqv mv yaac se geix guangc nqoi oc. Yie gorngv se duqv zeiz nzung mv zeiz. Yietc zeiz ninh gen oc, betv nyutc oc, noic oc, buonv zeiz miuc oc, ndie-mv. Beiv naanc oc, nyienh. Beiv naanc mbev ziex nyienh. Yaac mv cingx oc, coqv lunc coqv lunc oc, nyienh. Mbuo win oc, cien oc. Daaih yie mbenc youh ei, youh ei. Lorz cien oc, ceix oc, daaih nyeic youh oc, youh ei. Benx liaauc waac oc, tien oc. Ndaav bieqc lauh ei, ging ei. Taiv Guoqv oc, daaih oc, i ziepc nyeic yiuh oc, cien oc. Kangv zinx mbaeqc duqv ei, nquin ei, youh ei. Faanh liuz waac zuangx oc, ziuh oc. Fin-saeng oc, gorx, sieqv jienv jiem oc, gong oc. Kangv zinx oc, youh ei. Gorx dorc mbev korv ei, lienh ei. Beu benx oc, fungx oc, yaac sieqv wuic oc, ziuh oc. Nzuonx ei fiuv oc, ziouc ei. Liepc duqv mbev miuc oc, dorngh oc. Daaih ceix oc, fuqv oc, miuc ei, dorngh ei. Ceix fuqv mbev buv ei, nyienh ei, dingh ei. Jaax-fin oc, ziouv oc, paaiv oc, mengh ei. Ziouc weic mbev nzuonx faam oc, lorngh ei. Ong yie mbev baan oc, buic oc, zeux saeng fin oc, yie zieqv miuc oc, liemh ei. Baan buic mbev zeux oc, yauv oc, seng oc. Miuc liemh mbev mbuox oc, cuotv oc. Haiz gorx ei jaa ei, baan buic, baan buic zong oc, zeiz. Mbuo bienv naaic oix, o bun oix. Yie buatc wuov muoz-doic yiem wuov maengx Taiv-Guoqv deic-bung daaih duqv, daaih duqv taux mbuo nyei orn naamh saengv. Yie mv haih gorngv, yie se gorngv i buo joux biei joux yie se gorngv aac. Yie duqv buatc yie haiz se hnamv yie se gorngv. Loz-biuv o, zoix oix, o ziuh oix. Taiv-Guoqv deix oix, siev jienv nyaanh o, zinh oix. Sinx cuotv oix, o ziouc. Siev jienv ndeic nyaanh oix, o zinh oix. Siev jienv mbeix jiem oix, o gong oix. Cie ndongc oix, qiex oix, ndapv taux orn o, naamh eix. Cie saengv oix, o ziouc oix. Duqv ginv leiz goiv dorc oix, o oix. Hinc jiem oix, setv oix, ndongc hnangv tin o, dang oix. Ziux aengx njiec oix, o jai oix. Gorx dorc mbenc binv mbuo oix, o oix. Nyinh wuonh oix, kuv oix, yietc zuangx yiuv o, nyienh eix. Nzoih juangc oix, o fiem oix. Dongh corc maiv taaix oix, o ong oix. Bun nqoi oix, cuotv oix, yietv gorx lorz oix, dongh nyeic lorz oix, faix. Gorx dorc mbenc taux zaangc oix, o. Orn naamh oix, gunv oix, zoix duqv ziex o, ziux. Wuic nzuonx naaic oix, o ziouc. Yuoqc nzoih mbenc zoix aqv win oix, o oix. Fiem maaic oix, win oix, yuoqc nzoih. I bung aac oix, o heuc. Mv haih gorngv oc, muoz-doic gorngv ndongc naaiv hnangv, gorngv camv youc mv lorz buatc gorngv, yaac mv maaih sou nzaangc, yaac mv haih nqi. Naaiv hnangv mbeix buatc wuov oc, nyie ndongc haaix gorngv ndongc haaix. Mbuo haaix dauh muoz-doic duqv buatc duqv haiz lorh, mbi haiz mv benx muangx mbi zorqv baan nyei oc. Gorngv haiz mangc duqv lorh, mbi yaac gunv se mangc hnangv oc. Gorngv ndongc naaiv hnangv. Haaix zanc muoz-doic buatc duqv taux mbuo, se gorngv mbuox gorngv naaiv se gitv taux naaiv deic-bung daaih oc, mbuo se mbuox joux yie oc. Gorngv ndongc naaiv hnangv gorngv aqv.